Croeso i... Siarabang! Noswaith dda! Mae 'da ni raglen arbennig heno. Mae'r sêr wedi cyrraedd. Ydyn yn wir, mae'r sêr wedi cyrraedd. Lot fawr ohonyn nhw, a dwi ddim yn gwybod nachdan Jill be sy'n mynd i ddigwydd am yr awr nesa 'ma. Na. Gawn ni gwrdd â nhw, ie? Well i ni gyfarfod â nhw. Reit, pwy sy'n fan hyn? Dyfed Thomas. Shwmae mae'r hwyl? Reit dda, diolch, sut ydych chi? Fi'n iawn. Be ti'n bod yn neud yn ddiweddar? Yy, 'di bod yn neud cyfres newydd, yy, drama drom am newydd. Drama drom? O wel, pob lwc i ti heno. Shwt ti'n timlo yn yr, yy, yn yr wisg yma? Cyfforddus iawn. Cyfforddus iawn. So ti'n hapus am, am bod ti hyn heno nawr, ti? Na, ddim felly, na. Dim felly. Wel, pob hwyl i ti, ta beth. A mae Glenda Clwyd, shwt wyt ti? Fi'n fine, thank you. O, reit. Ie? Ti'n ffit? O, wrth gwrs 'y mod i. So wyt ti'n mynd i smoco heno nawr? Na, do dim un. O, reit o, gwd. Ie, o, helo, shwt 'ych chi? O, helo, helo, ho, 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 Miss Thomas. Wally yw enw chi, ie? Ie, falle bod ni'n perthyn, Wally Thomas dwi chi. Dych chi'n dych chi'n barod am y gêm heno? Ydw, ydw, dwi'n teimlo ychydig bach o Wally yn y peth yma, de. Shwt mae'n teimlo bod yn sownd i'r eneth fach hyfryd 'ma next door i chi? O, dwi'm 'bo, dwi'm 'di cael cyflwyniad eto. O, na i gyflwyno chi nawr, ie? Iawn, iawn. Dyma Catrin Beard. Helo, shwmae, Wally. Wally Moustache dwi. Wel, Cat... Wel, Catrin, shwt ti'n teimlo? Wel, mae'n anrhydedd fawr cael chwarae pêl-droed yn ymyl se seren mor amlwg â Wally fama. So, so ti'n teimlo fel Wally? Ddeuda i'm byd. Pob hwyl i ti. Reit, o, cwmpa ti'n mynd hyn de? O, jabas. Shwmae hwyl, lle gael cusan? O! Ihu! Iawn, shwt wyt ti? Iawn de. Beth yw'r shot silly billy nesa ti mlaen? Coman a smoke de. I ti fod yn sex symbol Cymru a shot silly 'da ti mlaen? Speechless! Pob hwyl i ti. O! Hywel Gwynfryn! Be dwi'n dweud? Helo, sut ydych chi? Pob hwyl i ti heno. Diolch yn iawn, diolch yn iawn. Edrych ymlaen yn fawr iawn at y gêm. Wel, le mae dy freichiau di? Hei? Le mae dy freichiau di? Tu ôl i gefn Sam Tân fan hyn. Ti'n edrych ymlaen? Ydw, yn fawr iawn. A ti'n teimlo'n ffit? Dwi'n teimlo'n ffit ac yn teimlo'n Wally, ond dwi'n mynd edrych ymlaen at y gêm yn mwynhau fy hun. O, dyma ni, dyma'r tîm sy'n cynrychioli tîm coch! Byddwch ofalus be da chi'n neud. Dyma nhw'n nhîm i fama. Merch ifanc golygus ar y pen, Sioned Mair. Ddown ni atach chi rwan, Emirwyn. Sioned, croeso i ti. Diolch yn fawr. Be sydd ar y gweill dyddiau yma? Um, o, dwi wedi bod yn gwneud rhaglen foduro, felly dwi'n bod yn gyrru lot o geir gwahanol o gwmpas y lle. Do wir? Do. Ligon o yrru heno, ond dim ceir. Na. Mwynha dy hun. Mae Benno wedi bod yn y llun yn barod. Plyga lawr. Lot o hwyl, a da ni'm eisiau llythyrebu o hynna o gwbl. Emyr Wyn, croeso i ti. Diolch yn fawr, Gary. Be sy'n digwydd? O, wi newydd bod ar y Tour de France, dyna pham mae gen i flister enfawr ar fy nghos fan hyn. Bydd ofalus ffordd ti'n rhoi dy droed fawr i lawr. Mwynha dy hun heno. Joio, Mark. Grêt! O, be fedra i ddeud? Mae geg o'n mynd bob bore, mae goesau bach o'n mynd i fynd heno. Mister Sylwyn Thomas? Mm, ie. Yeah. Mae Wally Thomas draw fan'na, Silly Thomas fan hyn, fyswn i'n gweud. Drycha! Oh, oh, ah! Wel, gawn ni weld pa mor silly mm. ym mhen yr awr. All right. Mwynha dy hun. Ie, gawn ni weld. Helo, Derek. Noson lawen, Gary. Noson lawen. Lle mae y raca-racwyr? O, oh, ie, yeah, maen nhw'n siŵr o cerdded rhwng y dre rhywle. A... Oh. Croeso i ti. Diolch yn fawr. Mwynha dy hun. Ac ar y pen y fama'n creu hafoc. Mister Graham Pritchard, i fyny Graham. Argos, wedi ymladd. Ti di be? Wedi ymladd, Gary. Yn barod, cyn cychwyn. Dechrau'r rhaglen yda ni. Gawn ni weld sut fyddi di mewn awr. Dyma nhw'r tîm sy'n cynrychioli y glas! O, da ni'n mynd i gael hwyl. Ydan. Rwan, ta, am ddau fis, da ni wedi bod yn teithio i fyny ag i lawr ag ar hyd a lled Cymru, yndo? Sa chi'n licio gweld beth sy'n digwydd tu ôl i'r llenni? Ia, beth sy'n digwydd cyn i'r ferch yma a fi gyrraedd y lle. Sgaffaldio? Beth yw... Be dych chi'n neud ar y siarabang felly? Be dych chi'n neud Melvin? Ar y camera. Wrth nawr. Sgynna chi rwle roid y plwg yma? Be dych chi'n neud fyna? Elastic bands. Oh, Nick! Helo, ho, ho, ho. A pwy dych chi? Hywel Gwynfryn. Wel, dyna chi beth sy'n digwydd cyn ni gyrraedd, ynde? Ie. Mae gennym ni ddau dîm arall. Dowch ni gael cyfarfod y tîm. Exciting. O'n i'n mynd i ddeud tîm gwyn, ond drychwch. Jayfein! Bachgen, sut wyt ti, Garfield? All right? Iawn, sut wyt ti? O, very good, chan dalas lag yn hyn, ti'n gwybod, fel maen, yfe? Ia. Ie, beth ti'n moyn o fi nawr, te? Wel, meddwl dwi, pam bod ti wedi gwisgo'n wahanol? Na, wi wastad yn gwisgo fel un, Gary. Da iawn, Jefing. Speechless, stuck. Sian Weldon, sut wyt ti, Sian? Da iawn, diolch, sut ti, Gary? Da iawn. Cael hwyl? O, hwyl garw. Dwi'n gwybod bod ti'n cael hwyl heno fyd. Mwynha dy hun. Da iawn, diolch yn fawr iawn. Helo, Mena. Helo. Dim fforch na'r haw na dim heno. Na, ond dwi wedi dod mae chwnnus os rhaid. Dim rhaid chwynnu, dim ond cael lot o hwyl. Iawn, Mena? Diolch. Ha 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 ha. Mighty Chang. Croeso. Lle mawr. Yr un barbwr a fi. Guto fama, Guto. Sut wyt ti, Guto? Iawn? Iawn, diolch. Jabas wedi gorffen bellach. Be ti'n neud efo ti dy hun dyddi yma? Ar y wyliau, hyn o bryd, Gary. Ar dy wyliau? Mwynhau'r Steddfod, ie. Iawn, mae'n nhad i hyn heno. Iawn? Ac ar y pen, y dyn sy'n hel straeon ond yn methu mynd ar gychod. Shwmae, Gary? Gwyn Llew, sut wyt ti? Reit dda, diolch. Mae 'na ddŵr yma heno. Ie, wel, ti'n gwybod y berthynas yn rhwng i a dŵr. Dim yn un arbennig o iach. Wel na, mae pawb yn Cymru wedi gweld honno, deud y gwir, dydi? Mwynha dy hun heno. Diolch yn fawr. Dyna nhw'r tîm sy'n cynrychioli y Gwyn! A dyma ni, dewch i ni weld pwy sydd gyda fi. Lyn Ebenezer. Shwd i chi? Hyfryd iawn. Pryd oedd y tro diwetha wnaethoch chi wisgo daps, de? Pan briodes i, briodas dawel ydi. O, priodas dawel ydi, fe? Daps y mab i nhw. Shorts y mab, ond fi bia hwn. Diolch beth am ni. Wel, na fe, pob hwyl i ti heno. David Howell, shwd i chi? Shwd ti, Gillian? Pam chi'n siarad yn dywel nawr? Os mae nhw ar, a fi moyn neud y sioe yma, os fi'n twmlo'n silly. Alla i neud e nawr, please? Wel, pam chi'n twmlo'n silly, de? Wel, achos mae'n silly, ydw e. Mae'r bobl yn i gyd yn aros fan hyn, pam maen nhw yma? O'n i'n meddwl bod chi'n ffit. Na, go, ddim o gwbl. Pob hwyl i ti heno. Nawr te, shwd i chi? Helo, ho, ho. Helo, ho. Helo, ho, ho. Gillian Lisa, ha, ha. Ie? Be sy'n tu nôl i'r trwyn na? O lot fawr o bethau gwyrdd a melyn. Mlaen y sioe, mae gen i rocet i ddal mewn ha ha hanner awr. Reit, pob hwyl i ti. Nawr te, Leri Vaughan. Ruth yn Jabas, ie? Ie. Ti wedi bod yn gweithio dyn ni ar y daith yn do? Do. A gweithio'n galed. Do, tad. Wyt ti'n edrych ymlaen? Dwi ddim yn edrych ymlaen mewn i'r dŵr na, de. Mae'n ben blwydd i ti, Eddi, yndi? Yndi. Pen blwydd hapus i ti, pen blwydd hapus i ti, pen blwydd hapus i, Leri, pen blwydd hapus i ti. Fawr iawn. Gareth Roberts, shwd i chi? Dwi yn gobeithio bod chi ddim yn disgwyl i mi ganu ddi. Wel, o'n i'n gobeithio sut ti yn. Achos os da chi eisiau gwagio'r lle yma, mi ganai. Wyt ti'n edrych yn ffit iawn? Dwi ddim yn teimlo'n ffit iawn. Be ti'n bod yn neud yn ddiweddar? Fawr o'n byd, dwi'n bod yn mwynhau ddyn y Steddfod wrth reswm, de. Ie. Wel, ti'n edrych yn gret. Pob hwyl i ti. Dyma ni, y tîm sy'n cynrychioli, tîm gwyrdd! Be chi ddeud wrth Silwyn Wan Wally? Just peidiwch bod yn fudur, silly. Reit. Classes O'n i'm yn gwybod bod Wally wedi colli dymer fel e. Do, o, wel, sa chi'n mynd anghifio? O, i anghifio fi. Be oedd y sgôr neithiwr i atgoffa pawb? 6-3 i... Bechwch! Ag i ffwrdd nhw! O, mae'n mynd i fod yn gêm felly. Ac ar hyn o bryd... O, drychwch ar y ddau yma, mynd! O! Rwan ta beth sy'n mynd i... Lle mae? Mae'n anodd iawn deud dim byd, dydy, ond eistedd nôl i fwynhau hyn. Emyr Wyn a Sioned Mair. O, da iawn. Na chi, Wally. Come on, Silwyn, ffordd. Da chi chwarae ffordd anghywir. Dyfe Thomas... O, neud na. Wedes i byd o bod yn rough. Ei, na te, bos bach. Ei, ffwcwch chi! Derek, lawr â hi, lawr â hi! Bach. Be da chi'n neud, Catrin bach, efo fo? Ie! Ie! Mae wedi sgori! Gary? Ia? Oedd gôl fyna? Oedd gôl yma oedd! A gôl fyna! A fyna hi! Un gôl yr un! Un gôl yr un! Clap mawr i'r ddau dîm! Da iawn! Ac i ffwrdd â nhw! Mighty Chang yma yma a Mighty Gareth Edwards. Gareth Edwards. Hyd yn oed Roberts. O! O! Drychwch, drychwch. O! Wel... Rheda, Gareth, rheda! Ysmyda. Mae o Na hi gynta! Reit! Reit, y ddau nesau mewn. Wel, mae hon yn wahanol, dydy? Dau gyflwynwr hel straeon yn erbyn ei gilydd yn y sgwâr. O, kamikaze! Bron allan! Gweddw! O, hwnna'n bach! Tydi'r gwyn lle fath ar wen deri ar y bach, dydy? O, da iawn, Lyn. Da iawn, Lyn. O, maen nhw'n gwneud y dda. Os yr un am roed i mewn. O, a maen nhw wrthi. Mae di tata ar Lyn, mae di colli sbectol. Dio'm yn gweld neb yn dŵad rwan. A munud bach, a munud bach. Newch chi, newch chi stopio chwthio am munud, Gwyn, plis. Sbectol anodd. Iawn, ti di blino, ti di blino. Dala hwn, dala hwn. What's up yn hyn? O! Dyma ni! Reit, i'r gona Jafin! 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 Fan hyn. Fan hyn. Reit. Dyma ni, ffwrdd â ni. Da iawn, gwyddwch nhw, maen nhw'n gwneud y dda. O! Come dancing! Dyma ni nawr, come dancing! Da, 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 da. O, mae allan nawr, na, di. Mae dod o! Mae allan! O! Ffwrdd â chi! Derek Brown a Graham Pritchard a Dyfed Thomas a Owen Gwilym, Jabas ar y blaen. Maen nhw wedi gwneud hyn o'r blaen, mae'n amlwg. Woo! A maen nhw ar y blaen, maen nhw'n ôl y sgitl. Oh, sbiwch ar rhain, superstars. Maen nhw ar y blaen. Come on, Graham Pritchard a Derek Brown. Be chi'n neud? Sgitl fan hyn, no. Nôl, maen nhw'n fel ffwlied. A mae, a mae Hywel Gwynfryn a Wally ar y blaen. A mae'r rhain... O, mae Wally'n gwneud y dda. Ffwlied. Ocê. Mae nhw, Derek Brown a Graham, a dyma Hywel Gwynfryn a Wally stuck yn yr rhwyd. A maen nhw... A dyma ma' ni, nhw bant. Wally a Hywel Gwynfryn yn fama. Da iawn, boys. Be mae Silwyn yn dod â hwnna nôl efo fo? Be mae o'n dod â hi nôl efo fo? Dwi ddim... O! Wel, lle mae o'n mynd? Ewch chi nôl, Silwyn Thomas, da chi'n misio. Da chi'n misio, cewch chi nôl. Rossi boy! Oh, come on, Silwyn, come on, Silwyn. Gon hawn dall bod o'n 56 rwan. Rhowch clap mawr i Silwyn ag i'r tîmau i gyd. Wel, da ni wedi gweld hon. Ond drychwch beth sy'n digwydd heno. Un ddyn yn erbyn dau ddyn. Beth sy'n digwydd? O! Dafydd Hwal, Dafydd Hwal. Oh, David, David. Reit. Nôl at ti, nôl at ti, The Mighty Shag yn ennill, dewch chi weld. Reit, serious nawr. Rwan ta. Iawn, i ffwrdd â chi. O. O, o. O. Rhowch clap mawr iddyn nhw. Ras yr olwynion, tîm coch yn erbyn tîm glas, Glenda Clwyd a Catrin Beard yn y coch, a Sioned Mair a Emyr Wyn yn bod yn hollol silly eto, a tîm glas. O, drychwch ar y ddwy yma'n mynd. Da iawn. O, lle da chi'n mynd, ladies? Da iawn. O. O, lle da chi'n mynd? A chi sythu, mae gennau ofn. O, a drychwch ar y de'n dod. Drychwch. Y tîm glas. Sioned Mair a Emyr Wyn. A o, o, sbïwch. Tîm glas wedi ennill, rhowch glap mawr iddyn nhw! Tîm glas! Dwi wedi bod mewn pob gêm hyd yma. Chi'n edrych yn ffit iawn, Graham. Wel, diolch, Jill. Diolch. Chi'n treinio? Treinio? Ie. Yeah. Wel, ambell waith, ynde. Yn, yn le, wedyn? Treinio? Wel, rwla, de, rwla. Rwle? Rhedeg a pethau? A pethau fel 'a, ia. Ia. Ia! Helo. Helo, Gwyn. Sut 'dach chi? Sut 'dach chi? Ta waeth be dduda i de, boed o'n nac i neu y llall, i lawr dwi'n mynd, felly ia! Reit! Come on, Catrin. Ti'n mynd i neud e 'to? Go Bryn. Ti 'di bod Llandybie? Do. Pryd? Ww, sawl tro. Tro dwetha ryw chydig wythnosau nôl, siŵr o. O, chydig wythnosau nôl? Rwbeth felly. Dwi'm yn cofio'n iawn. O. Da ni'n mynd i fod yma am oriau efo hon. Dwi'm yn meddwl Deud Llandybie. Pam, oherwydd bod 'na y gair yna ar ei ddiwedd o, ia? Da chi'n mynd, Ia, a deud y ia. gwir. O, mynd i neud e! Wel, wi wedi gweld rhywbeth. Dwi ddim wedi gweld rhywbeth. Nos da, boys. Be ddudest ti nawr? Nos da, boys. Nos da, boys. Nos da, boys. Nos da, boys. Nopio. Ta ta. Na i ddod y specs di. Ie, doi nôl, doi nôl i moyn nhw. Dod i nôl i moyn nhw? Falle. Pryd? Fory. Fory? Wel, am wn i. Ti'm yn siŵr? Ddim yn siŵr iawn. Dal i fyw yn Aberystwyth? A, ambell waith. Dim ond ambell waith? Wel, ambell i nos. Nath o oedi? Wel, na, dim Na, ma' fan dod o dweud gwir. Ch'mod, eisiau chi'n trugarhau wrth hen ddyn nawr, ddylen ni ennill hwn a cael bit off fan hyn. Llai fi lawr wedyn, specs da fi. Da chi moyn mynd lawr efo'r specs gyda chi? Hidio ni ddim na lawr ffordd hyn, dwi'n meddwl, ch'mod. Oedd e? O, diolch yn fawr iawn i chi. Iawn. Mae rhaid i gael ei newydd ar y sioe ola. Dwi'm yn gwybod, mae'n o, ni, mae'n rhaid i gael women talk, yn oes e? O, dwi, dwi, jungle go iawn. Jungle go iawn, ti'n Jungle go iawn. Joio ie. jungle, ynddo? Ie. Iawn. Menna. Ie. Dyfed Stanislavski Thomas, ie? Ia! Owain Gwilym. Ia. Gawn ni ddeutha chi, Mr Gwynrhyn. Chi di un o'r dynion tala sydd wedi bod yn gorfedd yma yma. Da chi'n deud? Shwmae mab de? Iawn, diolch yn fawr. Di mwynhau dy hun? Ddim llawer, naddo. Pam? Wel, achos dwi'n chydig bach yn wlyb yn y glaw, a ddim mor wlyb â Wally, de. Dim mor wlyb â Wally? O, nachdw. Da chi'n ofnadwy o wlyb? Ydw. Da chi eisiau mynd lawr? Oes, os gwelwch chi'n dda. Be da chi'n gorfod deud i fynd lawr? Deud y gallai fynd i Llandybie. Maen nhw'n mynd yn flying. Iawn, cyn i gadael chi am 2 funud, dewch ni gael golwg ar y sgôr. Y tîm coch gynta. Tîm coch, sori, Bryn Coch, 25! Tîm glas! Oh, 25! Yn gyfartal! 25! Dewch yn ôl tan i mewn 2 funud, miwn ni'n cael gweld beth yw'r sgôr. Gweld y sgôr i'r ddau dîm arall, tîm gwyn a tîm gwyrdd. Ai gynta, Gary? Ia, Iawn. gynta. Tîm gwyn! 20! Da iawn! Dewch ni'n cael gweld y tîm gwyrdd! Tîm gwyrdd! 10! 10! Ond mae 'na ddigon amser i fynd. Iawn, wel, ffwrdd â ni. Y cobenydd. Y ddau ddyn hel straeon sy'n mynd yn gynta. Y rwan... O, o. Da ni wedi gweld Gwyn Llywelyn ar ddŵr o'r blaen, ond ar gwch oedd o'r blaen. Alun efo nesaf yma, mae heb i sbectol, dydy o'n gweld dim ar hyn o bryd. Mae'n gweld rhywbeth gwyn yn dod tuag ato. Reit. Dim, os dim oedi i fod, fe chi fynd. Gyda. Ffwrdd â hi. O! Eleri Vaughan. Eleri Wyn! Eleri Wyn! Eleri Eleri Wyn! A dyma A'r Gareth nesa Roberts arno. mewn. O! Nawr te. Nesa arno, ag i lawr. Dafydd Hywel, wnei di please mynd ddau mewn. Mae Dafydd yn mynd efo bwced. Skittle sy'n fod, nag e bwced. O, be mae o'n di wneud nesaf, dwi ddim yn gwybod. Mae'r ddau mewn. Da iawn, holl Sian mawr Weldon, efo chwarae dyma teg Sian nhw. Weldon. Paid ysgwyd o, Benwyn! Paid ysgwyd o! Gŵr a gwraig. Hisht, mae'n gweud. Mae rhywun yn mynd i ddysgu lot am y briodas yma ma rwan, dwi'n credu. Rho'r bwced i lawr, mae'n gweud. Rho'r bwced i lawr. Rowch i'r bwced i lawr, os gwelwch yn dda, Gareth. Na chdi, dydy o'm yn cael bwced. Gareth, os dim oedi i fod yn y gêm yma. Nagos, cyn mewn i'r gael, go on! Rhywun ar y ffordd! Mena, ro! O! O! Ei, nawr te. Pawb mewn. Oes 'na ddau arall? Oes 'na Nag rhywun oes, arall? oes 'na ddim dau arall. Dyna nhw. O, Nag i ffwrdd â nhw. Ffwrdd â nhw. Wel, fel y gwelwch chi, dwy fasged heno, ond un BL. Na, ffordd hyn mae'r basgedi, boys. Wally, Wally. Ydych chi'n iawn? Lle ath hi? Tîm coch Ah, ar y chwi. blaen. Tîm coch ar y blaen. Dyfed Thomas. A dal y bêl i gyd ei hunan. Owain Gwilym. Owain Gwilym. Silwyn yn gwneud y dda fyd yn di chwarae teg A o dyn nhw'n hyn. mynd i gael y Chwarae bêl teg mewn iddo. yn y fasged neu beth. Hywel Gwynfryd yn rhoi gwthiad mowr. Woohoo! Wally yn trial cicio'r bêl. Na. Sdim eisiau cicio'r bêl. Beth sydd yn digwydd? Di Wally'n iawn. Di Wally'n iawn. Hif ho! Wally's yn Hif ho! Wally. Mewn i'r gynulleidfa. Da chi'n iawn, Wally bach? Ydych chi wedi cael y bêl mewn yn y Lle Mark? Sa nyrs yma? Ti'n dallt beth am kiss of life a beth? Yeah, kiss of life, kiss of life. Jocan, Oli, na, jocan, na. Kiss of life, kiss of life. Sylwyn, be da chi'n neud o rywun fel Wally yma? O, dwi'n i. Dwi'n i ddim yn gymeriad hanner di. Ydy ma, ydy. Ie, a wedi cael sws hefyd o Gillian. Na neis, yfe? Ie, beth edrych na i fel Ie, ti'n ie. cael ei gyda i. Wyt ti'n gweld rhywbeth o gwbl, Jefing? I chi'n gweld rhywbeth o gwbl? Nagw, achos ti sefyll o mlaen i. Ffwrdd â ni, ras y bobl. O, dechrau yn Dwl i dwl yn erbyn Jiving Jenkins. Jiving di gwneud hyn o blaen, yn amlwg. Mae'n ma gwneud chi feddwl sut mae Jiving mae'r gefn beic hitio bob postyn. A dwi'n rhyw gredu bod o'n dod i fyny'r ochr anghywir. Na, mae'n gwneud y dda, come on. Dim on, Dwli, dim on! Da iawn! Wna i hynny, Jiving? O, grand achan. On. Ydych chi dda iawn. Thank you. O'n i'n gweld dim byd. Oedden ni'n eich gweld chi. So pwy nillodd? Chi. O, thank you. Sorry, Dwli. O'n i'n ngofio'n zapiwr i chi nôl. Angofiwch be? Yn zapiwr. Ie, mae machine da ges i'n mynd ag e rownd, wel. O. Ti'n gwatsio'r raglen ma neu beth? Ydw. Wel, na fe ne. Iawn. Ffwrdd â ni! Pump eiliad, Dyfed Thomas. Wa! Wedi mynd mewn i'r dŵr. Reit, barod? O, very good. Owain Gwilym. Sut o'n Owain Gwilym? Dau shot anhygoel. O, o, hwnna'n agos. Emyr Wyn. Rei! Come on, Em! Come on, Em! Come on, Emyr. Come on, Emyr bach. Be ddech chi ddeud rwan? Bydd Emyr Wyn nôl yn boi soprano ar ôl hyn. O, na ni, maen nhw'n silly nawr, t'go'. Twli Skittles mewn. Chi ddim fod wneud na. Mae o'n benderfynol o'i wneud o chwarae teg iddo. Dyma ni, Emyr. Ti. Bron na. Oh, ochr arall mae'r camera, em. Bach glap mawr iddo fe! Glap mawr iddo, nath o dda! Rwan, Catrin. Catrin Beard. Catrin Beard, dewch ni weld sut yw'n chi. O, hynna yn un o'r rei neisia dwi wedi weld eto. Sioned Mair, dim nesa. Ar hyn o bryd, dwi'm yn credu bod neb 'di mynd ar draws yn iawn. Ma' ni. Sut wyt mae Sioned mynd i gael? Miss Twinkle Toes. Emyr, o'r ffordd, gael ti gael pen glin yn dy drwyn. Ah. Ma' ni, ma' ni, co hyn nawr. Sgwn i pam mae gynno eisiau gwneud hyn. Ah. Hey! Da iawn. O, ma' nhw'n... Shwt oedd hwnna'n teimlo? Ww, lovely. Rwan, Glenda. Ti'n iawn, Glenda fach? Llawer iawn gwell eistedd no deud beth sy'n dod ydy Glenda bach. Dim byd tebyg i chwarae'r delyn, Glenda. Na, chdi. Glenda. Cewch eich llygyd, Glenda. Mae rhaid chi gael llygyd. 5 eiliad, Glenda. Da iawn, Glenda. Da iawn, Glenda. O. O, mae'n dda, boys. Mae'n dda. Be chi, Lyn? Ia. Be, be fyddech chi'n dweud am y tactics yma? O, arbennig o dda. Ond diwi? Ond os dim sdim amser i gymryd, ia. A mae ar hyn o bryd, ar ganol y polyn, lle chi'n mynd rwan, Glenda? Mae'r ma rhaid chi aros net tan diwedd y rhaglen. O! Sut ydych chi'n mwynhau chi'n fyny rwan? Be fedra i ddweud wrth y modd, Gary? Mae bron gystal â mynd allan i hel straeon, dydi? O, so, wel, mae'n agos iawn, yndi. Achos dwi'n credu bod fi'n iawn yn deud pryd dach chi'n hel straeon, dach chi'm yn gwybod, mae ma rhywbeth newydd yn digwydd bob dydd i chi. Yn hollol, yn hollol, a be allan ddigwydd yn nesaf yma, dwi'm yn gwybod. Mae'n debyg iawn i gemau siarad fang, dydi? Dwi'n Gret, wel, ffwrdd â chi, maen nhw'n disgwyl amdanach chi fan cw. Ydyn nhw? Ydyn. Ydych chi'n mwynhau? Na, dw. Pam? Achos wy'n lib, wy'n o'r, a wy'n moyn bod gytre. O, pam ych chi'n neud hyn, de? Wedi mesur ma ti, Jill fach, yr arian! Ffwrdd â ni! Ras dal dŵr! Ww! Mewn â ni! Gwyn Llywelyn wedi syrthio! Wedi gwybod! Nôl at ti, Dafydd Hywel, da iawn! Ar y blaen, twll i'r bwced, twll ar bwced na! O, trwch yn mynd nawr... O, Dafydd Hywel, dros y fegyn. Dafydd Hywel yn chwilio am ei bwced ar hyn o bryd. Llond y bwced o beli. A mae'r gwyrdd ar y blaen. O, O, mae'n chwarae fudur. Eleris i ffwrdd. A Da iawn, Gwyn. Gwneud yn eithriadol o dda. Menna O, fel y gwelwch chi'r hyn sy'n digwydd ydy bod ti'n mynd yn llithrig ofnadwy. Dair. Ti nôl, Eleri, nôl at ti. Ti nôl, Eleri fach, ti'n gwneud y dda. Da iawn, Eleri. Dos wan! Tafo fewn! Penny! Elin, ti nôl, Elin. Fel y gwelwch chi'r hyn maen nhw'n neud ydy, maen nhw'n cael dŵr ar y ffordd, a'r tîm sy'n ennill... O, maen nhw'n chwarae fudur yma. Tîm sy'n ennill ydy'r tîm o fwy o ddŵr. Hei, Lyn! Lyn, chan! Wel, drychwch beth sy'n mynd ymlaen yn fama. Peito! O, mae'n... O, mae'n... O, na, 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 na. Na, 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 na. Reit, dewch ni weld beth sy'n digwydd. Wel, Fama, da ni yn edrych ar y dŵr. O, beth sy'n digwydd ynddo fi? Pwy sydd i lawr yn fan'na? Ar ôl hynna i gyd, wel, mae rhaid mi ddeud, mae'n gyfartal. Y gwyrdd a'r gwyn yn gyfartal, clap mawr i'r ddau dîm! Beth yw hyn, Dafydd Hywel? Beth yw'r rough tactics 'ma? Tata newydd, wel fi bach yn o gyrnan, dwi fe. Na gyd ni'n gwybod yw rough tactics. Oh, sorry, Chi ddim o'r regi blip fyna blip. Sorry, blip. Sorry, nes i'm regi fyna. Pam chi fod yn rough? O, fi di blino nawr. Lisa, fi di blino. A chi di glychu fi fyd? Odw. Mae'n neis, cofio, on'd yw e'n twymo di lan i gyd fan hyn. Fi di twymo fi. Pam mae'r ddau un yn cerdded o Fi ddim yn gwybod. Menna, mae hyn yn wahanol i palu mlaen. Ti'n deutha fi. Ti di neud rhywbeth fel hyn o'r blaen? Naddo, dwi wedi cael ambell i fath fel geis i fan wan. A dwi'n gobeithio na byddai mor lib wan. Dwi wedi cael crys T sycha. Dwylo tu nôl i'r pen, Gareth Roberts. Rwan, da chi'n mynd i gael... Oh! A dyna fo! Dyna fo! Oes 'na rhywun arall? Wyt ti'n gallu mynd i Llandybie heb wedi ei Leri? Gobeithio. Gobeithio? Ie. Guto! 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 Guto Gwyn, ie? Dwi'n meddwl newid o, de. I be? Ie! O, fi'n di mynd rhy hen. Dafydd Hywel, beth sy'n bod o chi? Fi'n mynd rhy hen i hwn. Na chi ddim. O, dw, rhy hen. Ddim rhy hen. Meddwl yn galed yn fan'na wan, Be chi moyn i weud nawr, Lisa fach? Chi di mynd yn wi- chi di mynd yn wyn i gyd. O, dw, fi yn. Fi'n twmlo'n wyn. Fi'n oer a fi'n wyn. Chi di mwynhau heddi? Gallai ddim gweud bod fi di mwynhau, ond mae rhaid bod fi di enjoyo, neu bydden ni ddim yma. Pam chi di mynd yn, yn serious i gyd nawr? Achos bod fi'n oer, right? A fi'n oer. Ti di bod yn Llandybie o gwbl? Wrth gwrs, mod i. O'n i'n ware rygbi yn erbyn boys Llandybie. Llandybie! Dwli dwl! Wel, wi'n meddwl bod mynd i gael dosad mawr o anwyd ar ôl y raglen yma. Dwi'n ffili nofio. Dwli! Dwli! Shwmae rwyl, Dwli? Iawn. Ti'n iawn? Chi sydd wedi bod yn canlyn ni o le i le am ddau fis. Wel, chi sydd wedi bod yn dilyn fi, ie? Ie! Wel, na ni, dwi'n meddwl. Mae'r gystadleuaeth wedi cwpla. O, drych ar y synnau. Siŵr bod gennych chi bar fel e adre hefyd, oes? Os, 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 os. Bar beth. Sneb wedi gweld am beth ti'n sôn. Wombat. Im eto. Na, ond maen nhw'n mynd i wneud nawr, ydyn nhw? Yn mynd i wneud nawr. Mynd i wneud nawr, nawr. A, fo, lwch. Ie. Fi sy'n fod i fi, ie. Gwetha i, gwe, neu gwetha nhw'n wir, be wedys fi i nawr am y sanau. A mae bar arall da fi gytre. Rhyn lliw. Gwmws rhyn lliw, ond bod nhw'n mynd ar y drod arall. Gorau lawr. Dau i dwy lawr i wir tu nôl i'r pen. Na, na, ych pen chi, Jafing. Wedes ti di bod yna, Na ddo. Sut i chi, Jafing? Wy'n very good, Dechan. Odech wir. Wel, gweud y gwir odw. Mwynhau'r tywydd? Joio, grand. Mae'n mae yn bwrw glaw, ti'n fod. Mae yn bwrw glaw. Allwn ni wneud un weddol gloi, please? Gellwn. Be ti fod i ddeud i fynd lawr? Sa'n gwybod. Gweud ti. Ia. O, cer di de. Na! O! Y chi sy'n fod i ddeud ia. O, ie! Ie! Wel, dyma ni wedi dod i ddiwedd yr ail rhan a dwi wedi colli mic i achos mae Gwyn Llywelyn wedi yn haclo i. Felly maen nhw'n sychu'n microffon i. A mi nath i fwynhau bob munud no. Dowch ni gael golwg ar y sgôr. Da chi am un gynta? Iawn. Tîm Glas, 45. Tîm Bryn Coch, 50. A mae tîm... Wow, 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 wow. Mae tîm Gwyrdd wedi cael 35. A mae'r tîm Gwyn wedi cael 40. Dewch yn ôl tan ni mewn 2 funud. Iawn, i gael y rownd derfynol. Welwn i chi. Wel, croeso nôl i chi, da ni yn barod am y rownd derfynol. Dewch ni gael gweld sut maen nhw'n teimlo'r ochr yma. Dewch fynd reit i'r pen draw fama. Rhwng y ddau yma ar y pen. Owain, sut wyt ti'n gwasi? Oer. Ti'n oer? Yndw, ofnadwy. Wyt ti wedi gwneud rhywbeth cyn oered o'r blaen? Naddo, dwi'm yn meddwl. Naddo? Naddo. Ti'n mwynhau dy hun, dwi? Grêt. Da iawn. Dewch ni gael golwg sut maen nhw'n teimlo ar ochr glas. Pam ych chi gyd yn sych yr ochr hyn de? Achos ni thrilled to bits i bod yn y final. O, thrilled to bits. Fel maen nhw'n gweud yn Llanbed. Shwt wyt ti'n teimlo, Sioned? Yn unig iawn. Unig, mae, yn unig iawn, yr unig ferch, wel, ma' 'da ni yma, 'da ni weld pwy sy'n mynd i ennill, ynte Gary? Y rownd derfynol. Y rownd derfynol! Owain Gwilym. Haia. Haia, mae'n gweud. Wel... Ti'n gadw fi'n gynnes? Ti'm 'di newid y shorts, de? Naddo, ma' nhw dal yr un peth. Ma' nhw'n lib nawr. Yndyn, ma' nhw'n neisiach yn lib, dwi'n meddwl. A dw i'n lib hefyd. Wyt? O'n i'n lib dy gilydd. O, wel, na ni. Iawn, wel, ma' 'ne broblem bach 'di codi. Beth ydi'r broblem, Lyn? O, dwi 'di glychu. Da chi 'di glychu? Ydw. Be da chi isio? Crys arall. Iawn. Ga i grys gwyrdd arall? Na, na, un glas. Pam bod gynnoch chi eisiau un glas? Wel, dwi'm eisiau colli, dwi. Iawn, un glas. Na chi, Lyn? A wir i ti, mae Emyr Wyn nawr. Chi'n hapus nawr? Hapus iawn nawr. Wel, na fo, os di'n cael ei blesio. Tîm glas wedi cael un aelod arall, Lyn Helstruon Ebenezer. Fyddan nhw'n ola ar ôl hyn. Ma'n ddrwg gen i. Fe fyddan nhw'n ola ar ôl hyn, ynde? O, dwn i'm, gawn ni weld. Well. Ola wedes i, ddim bola. Oes e ymateb? Catrin? Catrin? Beth sy'n bod? Wel, os dwi'n gorfod wneud y cwffio pillow 'na, dwi wir honest, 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 ponest ofn y dŵr a dwi'm eisiau wneud o, please. O pam? Achos dwi ofn. Wel, sy'm eisiau bod ofn. O wir, dwi ofn. Ond o'n ti'n ddod dros hyn, Catrin? Na, achos dwi wedi bod Ar ôl wneud hel, ti'n neud hel straeon a pethau fel 'na, a ti'n ofn? Wel, dwi wedi bod ag ofn dŵr arna i ers o flynyddoedd, felly dwi'm yn gwybod pam ddylen i tyfu allan ono fo rŵan. O, wel, tria, tria. Byddwn ni gyd yn helpu ti. Iawn? Na. Ie? Un A dyma ni, y rownd derfynol, y tîm glas yn erbyn y tîm coch. Pwy ti'n credu sy'n mynd i ennill y fama? Wel, mae Owen Gwilym yn edrych bach mwy ffit na... O! Ond fi ddim yn gwybod, mae Emyr Wyn yn... Yn galed, oeddwn i ddweud. Mae'n gryf iawn. Di, nath hynna ddim... Ond mae Owen Gwilym yn edrych yn ffit. Dwi'n credu bod rhaid chi fynd agosach at y gilydd, boys. Feder Emyr Wyn ddim cyrraedd i gobenydd ar hyn o bryd achos mae'n cydiad yn fwy ddwy law yn y polyn. Ond mae'n chwerthin gormod Emyr nawr, nhw, dyw e ddim yn cymryd yr Ac un, am un eiliad mi gath rhyw het bach newydd. Do? Dim an, mae'n gweud dim an. Come on, Owain Gwilym. Come on, Emyr Wyn. Matha gliw, meddwl Owain Gwilym. Fatha gliw. Matha gliw. Be sydd wedi digwydd? Mi nath rhyw sŵn od iawn yn fan'na, Owain Gwilym. Mae Dafydd Hywel yn gweud, West is best. Be ti'n gweud, Dafydd Hywel? Ems! Pwn ems bach! West is best, Ems. Na fe, go, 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 mae lawr, mae lawr. Yn hogyn bach del i di disgyn mewn ŵan. Jabas sydd at mami. A'r ddau nesaf yma. Wel, fel y gwelwch chi, Graham o Havoc yn barod i wneud Havoc ar y polyn. A'r un mewn gobeithio gwneud Havoc yn ei erbyn nhw, wel, Dyfed Thomas. Dyma ni yn y rownd derfynol. Chwarae teg i Graham, mae o wrth i nerth i ben yn siarad y fanna. Da iawn, pwy di'r nesa? Pwy di'r nesa, Glenn? Catrin Beard, Catrin Beard, a mae gen i ofn dŵr. Credwch chi fi, gwyliwch chi'n ofalus os eith i lawr, pa mor ofalus fydd i gadw ei phen wrth ben y dŵr. Drychwch, drychwch ar y gwyneb, chwarae teg iddi. A mae Graham yn bod yn ofnadwy o ddynol. Ac yn dweud, na, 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 Ia, wel, da iawn, Catrin fach, a ti'n haeddu clap mawr am hynna. Owain Gwilym yn ôl. Grimbon! Emyr, sut deimlad ydi bod ar y polyn yma ne? O'r. O'r. Unig. Unig. Ond reit ddewr, ti'n gwybod, Gary. O, dde ti'n edrych yn ddewr, Emyr, os gael ddeud. A mae Grimbo fo ma'n edrych yn ddewr. O. Ar hyn o bryd, dwi ddim yn rhy siŵr beth sy'n digwydd. O, wela i, chwarae teg i Jill. Ma... Os o'ch am fyny bach i mi... Dim di golchi o gwbl. Be chi'n ei, Wally? Po hel i fo, Iana! Po hel iddyn nhw! Fed po hel iddyn nhw! Hel iddyn nhw, Iana! Hel! Da chi'n mwynhau chi, Wally? Yndw, hel dwi. Hel at be? A ta, genhadaeth. I bobl dros dŵr. Ha! Ia, da iawn, da iawn. Bobl yma yn dda iawn am fynd dros dŵr. Da, da. Po hel iddyn nhw! Ia. Da ni siarad mai ddim yn lib eto. Mi fydd rwan. Wow! Lawa hi, lawa hi, lawa hi. Hai, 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 hai. Hei! Be ddech chi ddeud, Wally, am Sioned Mair? O, fi wedi bod o lib. O, mai wan. Da iawn! Da iawn! Be dre ddeud? Wel, o'n nhw'n agos. Agos iawn. Be sa'ch chi ddeud, Wally? Anobeithiol. Anobeithiol? Be rown i nhw? Gyfartal? Ia, igon da fydd. Igon da! Glenda? Ti'n oer? Just ar... Jyst mynd adre fan'na. Pa ma pawb eisiau mynd adre? Ddech chi'n mynd joio fe? Wrth y modd, ddweud y gwir. Ti wrth y modd? Ydw. Wrth i bodd. O, cop, cop, cyswllt maer. Ie. Yn rhochfa cynta. Yn rhochfa cynta? Ie, es i mewn. Yr Owain Gwilym yna, ddo. Ond ti'n teimlo'n iawn? O, oedd dŵr yn gynnes. Fyddi chat o'n nad, oedd dŵr yn gynnes neis. O, mae'n gynnes. Dyma ni, y gystadleuaeth brigadan wahanol. O. O, drychwch. Oedden ni'n deud bod ti wahanol. Wally, da chi'n cael trafferth, Wally? Na, mae Wally, mae Wally wedi mynd wrth ei hunan. Ie. Beth sy'n digwydd draw fan hyn? Lynn, beth ti'n neud o hwnna? Dim syniad, licen i sydd yn gweithio. Ie. Iawn, o, mae Graham Pritchard wedi cyrraedd gyda Derek Brown. Reit, mae ni, mae'r dŵr wedi cyrraedd, mae'r dŵr dod lan y pibe. Na, o! Mae'r dŵr yn mynd i fynd dros y lle i gyd mewn y munud. Gloi, gloi, gloi!